Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onora bekkún gom asó buli acá gorír. Onorálla aijja 2 lombor partor video loi aiccí. Foila lombor mazé añí onoráre deháilam de zetará Bangladecor smart card diyóre 2022ot, 21ot, 20r mazé apply goijjé de manúic ókkol asé, ítarallá ekkán email share goijjílam. Toi email yíanor moksód endilla noó de ki tuñí email yían maijjó engole hámaka tuáñre deháibo, yíanor honó guarantee nái. Yían ekkán mouka, tuñí yíanottún faile kol mari faile fo, tuáñttún kucíc hámaka gorá foribó. Yían honó añí monzokká eéñte onoráre didde noó. Iín UN or torfóttún zanai diyé de asé, onorá website or mazé zetará fori zano de asé, ítara zaiyóre sai faribá. Zibá registration unit asé, íbar mazé onorár case or mutallek zodi ke tuñí apply gorí baade deri ói giyé de óile tuñí email foóñsai faribá, endilla hoói de asé, ítarar torfóttún zanai diyé de asé. Étolla yar age zetará 2022or mazé apply goijjé, endilla UN card di, Bangladecor smart card di, ítarallá already video post goijjí. Aijjar íba óilde zetará honó document sára eéñte apply goijjé de asé 2022ot, 21ot, 20t, ítarallá yían ekkán email, onorá gún onorá edit goríba. Keéngorí edit goríba, íinoré onoráre video mazé añí onoráre dehái diyum. Toi baade endilla gorí onorá kucíc gorí saibá. Entún faile kiyólla, eçé honó tuáñttún honíkkoré thiañ diya noforibó, tuáñr gún tuñí goríba video saiyóre. Onoráre arekkán request, cóñço mikká hás gorí zetará añár video soó, ekkán hotá monot gorí rakíba, tuñí ze zagat óibo, Malaysiar mazé ehón añárar uore hondilla hálot ókkol soledde, onorá behétor zano. Malaysiar bútore 50cán decór refugee asé, ítarar honó kessú nái, bekkúlun zedún hálot ókkol neeli aiyé de asé, bekkúlun añárar Rohingyar uore. Étolla onorá ze zagat tákiba táko, cóñçottu cóñço ham onorá goríbar cót báfi zaiba, yían añárar dec noó, añára ezzone goillé fura community bazi zaigói de, onorá behétor zano. Étolla onorá safe gorí tákiba, ze zagat asó hé zagar mazé tuáñr hosúri honíkka nofafán, héndilla gorí monot gorí onorá tákiba. Kiyólla beci lamba time eçé Malaysiar mazé táki giyé de, étolla asé añára ítarar sokór sáta boni giyói. Kiyólla tuáñr góror mazé uggúa gór baiccé engole ek din, dui din, fañs din, ek mac saiba de tuñí ek mac baade íbaré théli lorai diba. Yían añára asé endilla ói gilam boi, étolla onorá ze zettór far, zetó cóñço gorí faro, etó cóñço gorí soliba. Yían ekkán añár message. Toi yían añára video topic or mazé zai. Eçé foila sátot onorá añár leká, ziín eçé diyé de asé, iín hoçé faiba engole, añár video ibá tuñí YouTube ottún soór engole asé, YouTube or video ibár tole description or mazé leká iín bekkúlun asé, yíanottún onorá copy goríba. Copy hondilla gorí goríba engole leká yíanor mazé engori sibi dóriba yá. Mesalot endilla gorí sibi dóijjo, sibi dóille mottor endilla gorí tuñí basi faribá, select gorí faribá yá. Select gorí baade tuáñttún zeddúr lage eddúr select gorí baade tuñí copy gorí félaiba. Yar agor video onorá saiyé de óile héntun onorá cíki faribá aró asan gorí. Copy gorí baade tuñí fúnor mazé uggúa app install goríba, zibár nam Docs, eçé onorá photo dekó diya. Ei application ibá yar age añí recommend goittám de, zibá WPS Office asé ibá. Ibár mazé asé thiañ subscription, maincóttun thiañ ókkol loi zagói, zetará nozane de asé, síbar mazé asé subscription on ói zagói, étolla onorá ibá install nogoríba. Google Docs ibár mazé free, ibár mazé kessú onoráttun honíkka thiañ diya noforibó, asanor sáte gorí faribá. Toi eçé cúrur mazé ziyán ekkán request for update on registration case asé diya, yían mazé onorá tuáñr zibá reference number asé, íba ó yíanottún diba, leká yíanoré bodda gorí aró mani cúndor gorí dehá za fán gorí edit goríba. Yían nisottún aiyóre yían mazé tuáñr nam zendilla tuñí apply goijjó de asé, éçe endilla gorí diba. Te añár nam folana tuñí ziyán diyó yíanire añí apply goijjí de 2022or mazé zibá online registration asé íbar mazé añár reference number óilde ibá yá. Zibá yían mazé tuñí nombor diba, íba yían mazé amottú diba. Diba de uoror part óiye, yían nise aibá. Einor mazé onoráttun kessú edit gorá noforibó, ziín eçé dair maijja asé yá, e dair hínor mazé onoráttun edit gorá foribó. Yían nisottún aiyóre añí yían lekí de, añár ekkán ziyán registration case asé, yíanor mutallek, zeéñtte añí online mazé submit goijjí de asé, éñttolla añí entezaror mazé así, mogor aijjó foijjonto honókkan añár case or mutallek update ó nofai, appointment ó nofai. Yían nisottún aiyóre añí aró de asé kucíc gorát accílam, zibá uggúa UN or torfóttun nombor dil de asé, fottí buitbare 2áttun 4 bazer time híyanor mazé, mogor añí de asé kol golai no fari, ar añár case or mutallek honókkan zani no fari, fusár gorí no fari, endilla hoói de asé e part iyanot. Amottú nisottún aiyóre de asé, añí ehón Malaysiar mazé así, entezaror mazé así, ziyán ekkán añár registration process asé, yián hoóñtte complete óibo, yiánor entezarot así. Beci lamba time entezar gorí baade yó de asé, añár case or mutallek honókkán jiníc añí no zani. Hétolla añí onoráre yián ekkán beci noromor sáte request gorír, zodi ke onorá endilla honókkán añár case or mutallek ehón hoddúr añár case progress óiye dé, yiánor mutallek zainto sai. Yar nisottún aiyóre de asé añí aró beci noromor sáte respectfully request gorír, aros gorír, onorár modotolla ziyán añár case asé yiánoré wapes cek goríbolla, ar híyanor mutallek honókkán update ar appointment date ókkol táile dibolla engorí de asé. E or hálot inor mazé leikká onoráttun eçé kessú gorá no foribó. Zodi ke tuñí AI estemal gorí zano engoilé yiánoré tuñí aró cúndor gorí gorí faribá, ar zetará no zano de asé yiánoré onorá copy paste gorí de asé yó tuñí foóñsai faribá. Yiántun nisottún aiyóre tuáñr namban diba, fúnor nombor gúa, tuáñr email address, ar zibá reference nombor asé, ibá diba. Diba de nise zaiyóre, nise aái baade onorár namban yiántun lekí diba. Eddúror mazé asé tuáñr file ibá edit goijjó, ya tuñí save keéngorí goríba engoilé. Yar fúnguwa goijjá hísafe, onoráre endilla gorí dahá zaibo ibá, tuáñr file ehón añí giya goijjí dé, edit goijjí dé ibá. Ibár mazé engorí sibi dóriba, sibi dóri baade onorá eçé nisottún ema download dekíba, download ibá sippé engorí asé, tuáñr file ibá, ya tuáñr fúnor mazé save óiye. Onorá file manager mazé zaiba. Dekón niya, ibáre tuáñttún mone hoó de eçé tuñí share gorí faribá. E dekón né, yiántun email or mazé zaiba, Gmail or bútore. Gmail ottún amottú tuñí foóñsaiba de zibá registration unit or email asé, ibá óilde, mane onoráre dahái. E email ibá. Ibár mazé onorá foóñsaiba de oinno email or mazé no. Te yiántun yián sibi diyóre engoilé asé ya, tuáñr email foóñsibó goi. Arekkán hálot onorá monot goríba, yián mazé zodi ke file tuñí no dekór engoilé tuñí file lagai di faribá. File ibár mazé engoilé tuáñr file manager kúlibo, ótiya file ina. Dekón né? Eçé foila ebbar accíl hísafe, óto foila ebbar accíl, etolla duibar óiye dé. Onorá ebbar mazé aní faribá, ehón foila zendilla gorí ainníya, endilla gorí anor engoilé aizzaibói. Te baade yala eddúror mazé yián siban diyé engoilé asé, tuáñr file ibá UN or hañsé foóñsibói, tuñí ebbar foóñsai faribá engoilé dé ítarar torfóttun. Tuñí faille zeto hom faro eto hom gorí foóñsaiba, ekkán foóñsaile dói zaibói, buijjó né? Te acá gorí onorá buijjó, onoráttun e topic inor mutallek ar oinno honókkán sual asé engoilé de asé, onorá comment or mazé zanai faribá. Zodi ke añí dahái de endilla zodi ke onorá no buzór engoilé, onorá ek comment gorí aibá, ek comment gorór engoilé, bec maincé zodi ke ek comment goijjé engoilé, añí ekkuare lamba sai full uggúa video loi aiccúm, zibár mazé A to Z foijjonto onoráre asan torika loi daháiyum keéngorí file edit gorí foóñsa yiánoré. Acá gorír onorá bekkúne buijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.